โอเค พร้อมแล้วกราบ Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithitiṃ karoma se. So tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ kaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussānaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ taṃ sabyañjanaṃ kevalaṃ paripuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithitiṃ karoma se. So svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithitiṃ karoma se. So supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo yoccantasuddhabbarañāṇalocano pakilesaghātako vandāmi ahaṃ ādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno yo maggapākāmatabhedabhinnako lokuttaro yo ca tathāgatipatto vandāmi tamhaṃ ahaṃ. Saṅgho sukhettāsaññitthasanto sugatānubodhako lolāpahīno ariyo vandāmi ahaṃ ādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ puññaṃ mama sabbupaddavā mā hontu ve bhavasiddhiyā. Inda tathāgato loke uppanno arahaṃ sammā ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhisukhatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathidaṃ rūpūpādā vedanūpādānakkhandho saññāupādānakkhandho saṅkhārūpādānakkhandho viññāṇūpādānakkhandho yesaṃ pariññāya dhāramaṇo evaṃ bahulaṃ sāvaṃ evameti evaṃ maggo ca panassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā bhavanti. Rūpaṃ aniccaṃ vedanā aniccā saññā aniccā saṅkhārā aniccā viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā vedanā anattā saññā anattā saṅkhārā anattā viññāṇaṃ anattā. Sabbe aniccā sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarā na sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi sehi dukkhotiṇṇā dukkhaparetā appeva nāmimassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyā yethāti parinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ ākārasmā anākāriyā pabbajitā smiṃ bhagavati brahmacariyaṃ naṃ sikkhāsājīvasamāpannā taṃ no cariyaṃ imassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyāya saṃvattanti. Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa Tassa ñāṇasamakkasampattatapassiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya riko piṇḍapāticchādanatthaṃ paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, neva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa tāya uṇhassa paṭighātāya taṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ tāya abyāpajjhaparamatāyāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā do tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atipaññāpadīpajalito tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahīdhina therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Etāpi jayamaṅgala Nakkhattayakkहाdayo vācano dinna hīne sarathe matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigamiyyā naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke buddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyaṃ mettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ mahābhūtamakehi ca apāyakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me mā mā apādako hiṃsi mā hiṃsīti pādako mā mā catuppado hiṃsi mā mā hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūjikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso sāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagu me te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ me harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme te me ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo bhikkhūnaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco haro aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake luṅganti dvattiṃsākāraṃ. Ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti aciraṃ vātāyaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho va petaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā vatā saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ khayaṭṭhena niccaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayaṭṭhena sukhaṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ anattā asārakkhena sāraṃ vata nibbānaṃ. Nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye khattiyapaṭicchāyino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamanusse tapati. Ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo dassati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tejasā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā mahācakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā sabbasiddhijātā dharaṇajātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatiyānaṃ jātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasiddhaṃ hotu hotu svāhāya. Yassānussarena pi antalikkhepi pāṇino parittamadhigacchanti bhūmiyaṃ sambhavā gaṇanānañca bhūtānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. ก็สมควรแก่เวลา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare ghare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā kāmā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, pi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, pūjayāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino sāsane, sammādhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhiṃ jāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno rakkhantu sabbadā. Ārogyamaparamā lābhā, santuṭṭhi paramā dhanaṃ, vissāsa paramā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Pūjanīyaṃ mahācetiyaṃ sattānaṃ buddhasāsane, manoharasamodanaṃ lokamūlīti vissutaṃ, etampi sādhu samāhito namāmihaṃ. Iminā mama kāyena to homi nibbhayoti. สาธุ ไม่สี่ตน ขอมีความสุขความเจริญ อยู่ร่มเย็นสุขกันทุกท่านทุกคน ทุกองค์ทุกรูปทุกคนด้วยเถิด ทำมาเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปกรวดน้ำ สาธุ สาธุ เนี่ย อยู่ดีๆ ดัง เฮ้ย ก็จะไปยุ่งมันนี่ รถเนี่ย กาว กาว กาวหลุด แล้วก็เหล็กกลหนึ่งหลุด เนี่ย อัน แห้งอ่ะ มันแห้งอ่ะ ใครจะเป็นจ้งไปขอดเนี่ย เจ็บตามสักวัน เออ ยกไปยกมากูว่า แล้วยกไปไหนสักที ฉัตรพระ ขัดถ้วยขัดชามได้ผล ขัดพระได้ผล เออ เอาละ แม่ แม่ โอ้ ฝนด้วยแต๊ๆ ปีเนี่ย ฝนลดแลดมาหันแหละ ตกดีแต๊ๆ มันตก มันยังตกสวยๆ อยู่เนี่ย เนี่ย ย้ายตู้มันได้ชัดเจน บุญชุม เขาให้ย้ายตู้ไม่ย้ายเลย ฝนดีวะปีนี้ ฝน กรวดน้ำ ใครมีน้ำกรวด Iminā puññakammena ด้วยเดชะเดชบุญกุศลทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาทุกภพทุกชาติ ทั้งอดีตชาติ ทั้งปัจจุบันชาติ ทุกภพทุกชาติอย่างยิ่ง ให้บุญกับกุศลทั้งกรรมทั้งหลาย บุญสัมมาปฏิบัติมรรคมีองค์แปด บุญเนกขัมมะบารมี บารมี 30 ทัศ บุญทานศีลภาวนา บุญศีลสมาธิปัญญา บุญกิริยาสูตรสาม บุญกิริยาสูตร 10 บุญทั้งหลายทั้งปวงที่เคยบำเพ็ญมา ทั้งปัจจุบันชาติและอดีตชาติ จงได้เป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย หนุนค้ำชูทำส่ง ให้ข้าพเจ้าได้มีดวงตาเห็นธรรม ได้เข้าถึงธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขออาสวะกิเลสทั้งหลายจงหมดไปในกมลสันดานข้าพเจ้าด้วยเถิด ขออุทิศบุญส่วนกุศลไปถึงพ่อเกิดแม่เกิดที่ส่งข้าพเจ้ามาเกิด และพ่อเกิดแม่เกิดของทุกท่านทุกคน ขอรับส่วนกุศล ครูบาอาจารย์ท่านครู ขอรับส่วนกุศล บริหารผู้มีพระคุณบุพการีทั้งหลาย เอ่ยชื่อเองนะ ชื่อญาติของท่านที่ล่วงลับไปแล้ว น้องชายคนสุดท้อง ล่วงลับไปแล้ว โยมบิดามารดาพ่อแม่ที่ล่วงลับไป เข้าสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้า อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปถึงญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ เอ่ยชื่อเอง เป็นบัตรเสียนยอด จันทาเสียนยอด สุวรรณเสียนยอด พรเสียนยอด เป็นศรีเสียนยอด พิธานเสียนยอด ขอมีแต่ความสุขความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุข อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย โชคดี โชคดี ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปถึงครูบาอาจารย์ ผู้มีอุปการะคุณ พระอุปัชฌาย์ พระครูอมรธรรมประยุทธ์ พระครูวิรุณธรรมวิทย์ ตุ๊ลุง เจ้าชื่นศรีโรจน์ แม่ศรีแก้ว ยังสาร บุษบรรลี นนท์นุช แม่ศรีมิตรา พรหมพิพัฒน์ พ่อชลอ เจตนาพันธ์ แม่วิกี้ กฤษณะ แม่สุนิล เจตพันธ์ ครูบาอาจารย์ ที่วิทยากร อาจารย์หมอจรอเชียงใหม่ อาจารย์ประเทศอินเดีย ที่ล่วงลับไปแล้วสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้า ที่มีชีวิตอยู่จงมีแต่ความสุขความเจริญ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปถึง พระรุ่งเรืองบุญยรส ถาวร สอนศรีจันทร์ อาจารย์ทั้งหลาย ท่านทุกคน ขอสู่ภพภูมิที่ดี ที่สุมงคล อดีตเจ้าอาวาส พระภิกษุสงฆ์ สมเด็จพระสังฆราชโลกมุนี เทวดาโลกมุนี พระเจ้าพระเณรในอดีตที่มรณภาพไปแล้ว เข้าสู่สรวงสวรรค์แดนนิพพานด้วยเถิด ที่สุมงคล เทวดาทั้งหลาย มีพ่อปู่ขาว พญานาคราช ญาณเสนา พญานาคราช กุมาร เวสสุวรรณ บุญสิงห์ จงเป็นนำเจ้ารับราช รับส่งสน เทวดารักษาท่านทั้งหลาย จงรับส่งสน เทวดาทั้งหลาย ตลอดจนถึงที่สุมงคลส่งสนไปถึง รุกขเทวา กาสาเวปหัตถเทวดา ภุมมเทวดา จตุมหาราชิกาเทวดา ตาวติงสาเทวดา ยามาเทวดา ตุสิตาเทวดา นิมมานารตีเทวดา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวดา พระพรหมทุกชั้น อรูปพรหมทุกชั้น ขอมีส่วนในบุญของข้าพเจ้าด้วยเถิด ให้ที่สุมงคลส่งสนหากุมารไข่ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ออกสู่สวนแดนสุทธาวาสด้วยเถิด ตลอดถึงนพเทวดา พญานางเจ้ารถว่าโลกไม่ดี ว่าดีมาลามาเทพมาทอง เอารับส่งสน พญานางเจ้ารถลงเพล ตลอดถึงทุกท่านทุกคน ดวงวิญญาณทุกดวงและโลกนี้ ผู้ที่สร้างโลกนี้ พญามังรายมหาราช เจ้าปู่ราช เจ้าสมบูรณ์ ที่นั่งพระเจ้า พระพุทธเจ้า ที่เราหา เจ้าปู่มาราช เจ้าแก้วนาราช เจ้าสมบูรณ์ เทศมงคลทุกท่านทุกคนนะ รับส่งสน โชคดี เทศมงคลที่พิเศษที่ดี รับรวยรวยโชคดีโชคดี ที่การงานดี และที่สมงคลส่งไปถึงเจ้ากรรมเวรข้าพเจ้า ผู้หญิงก็ตาม ผู้ชายก็ตาม พระเจ้าพระเณรก็ตาม สามเณรก็ตาม พระมหาก็ตาม เจ้าคุณก็ตาม อันเป็นเจ้ากรรมเวรข้าพเจ้า ขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรม ขออโหสิกรรมจากท่านทั้งหลาย จะได้เป็นกรรมเวรกับข้าพเจ้าด้วย ขออโหสิกรรมด้วยเถิด แม้นข้าพเจ้าเป็นเจ้ากรรมเวรของผู้หนึ่งใด ข้าพเจ้าขอยกโทษอโหสิกรรมให้ทุกท่านทุกคน ยกโทษอโหสิกรรมให้ทุกท่านทุกคน ยกโทษอโหสิกรรมให้ทุกท่านทุกคน เลิกแล้วต่อกันในกรรมเวรทั้งหลาย ขอถวายเป็นพระราชกุศลล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านเสด็จสู่สวรรคาลัยสูงยิ่งไป ถวายเป็นพระราชกุศลล้นเกล้ารัชกาลที่ 10 พระราชินี พระพันปีหลวง พระบรมวงศาวงศ์ทุกๆพระองค์ ขอทรงพระเจริญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรประสบนิกร ตราบนานเท่านาน ถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระเจ้ากิติยาภาพระองค์พา ขอพระองค์ทรงหายจากพระประชวร ถวายเป็นพระกุศลสมเด็จสังฆราชมหาเถรสมาคมทุกองค์ พระสังฆาธิการทุกระดับชั้น พระภิกษุสามเณรทั่วราชอาณาจักรนอกราชอาณาจักร ขอมีความเจริญในธรรมสูงๆยิ่งไป ขอเป็นบุญชวนชวนไปถึงนายกรัฐมนตรี คณะผู้บริหารประเทศ กระทรวงทบวง กรมกอง แพทย์หมอพยาบาล ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ตำรวจ ทหาร ตชด และทหารที่ประจำชายแดน ในขณะนี้ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย มีความสุขความเจริญ ขออุทิศเป็นพิเศษไปหาทหารและพลเรือนที่สิ้นชีวิตไปยามสงครามกัมพูชา ขอทุกท่านทุกเหล่า และพลเรือนสู่ภพสู่ภูมิที่ดีพร้อมทั้งทหารกัมพูชา ขอมีส่วนในบุญนี้จงเป็นทำให้เขาเป็นน้อยไปสู่ภพสู่ภูมิที่ดี สู่สุคติโลกด้วยเถิด ท้ายที่สุดขออุทิศส่วนบุญไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุขความเจริญ มนุษย์ทั้งหลายทั่วโลก อย่าได้ข่มเหงคะเนร้าย อย่าได้ก่อภัยสงคราม เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าและเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ จงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุข Āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. พลังเด้อ sukhaṃ balaṃ เด้อ ทุกคนทุกคน sukhaṃ balaṃ เด้อ āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ เด้อ พี่น้องทั้งหลาย มีทุกข์มีโศกขอหายไป ความสุขความจน โอ้ ฝนปล่อยๆอยู่ ยังปล่อยๆ ฝนยังปล่อยๆอยู่ นี่คนเอาผ้ามา ให้แม่มาดูกี่ชุดชุดนะ เอาผ้ามาถวาย ฝนตกปล่อยๆ ควัน น้ำตก ควัน ครั้งที่เท่าไหร่ละ อ่ะ เอาข้างที่หนึ่งก็แล้วกันอ่ะ เออ สอง อ่ะ 10 บาทละ 10 ละ ไม่เหม็นไข่ อ่ะ ลืมไป ไม่รู้ว่าใครอยู่ว่างนอกนี้บ้าง สวัสดี วันนี้วันโกน จะได้โกนผม คุณนี่เนี่ย คุณชื่ออะไร คุณออน คุณ พระคาถามหาโภคทรัพย์ เออ ดีแล้ว สวดคาถาทุกวัน จะได้รวยนะ มะนาว ขึ้นมาดิ มันครอง ธรรมสากล คุณรีนี่ยิงมากเลยตอนนี้ ไม่ยอมขึ้นห้องเรา กราบนมัสการค่ะ พระอาจารย์ครูบาโคต จ้า สวัสดีจ้า โอ้ มียศใหม่มาเลยด้วยนะ กราบนมัสการค่ะ แต่ยศใหม่ๆมา จำไม่ได้ว่าใคร เดี๋ยวไปเอาของก่อน นี่ไหนใครไม่ขึ้นมาเลย ใครว่างขึ้นมาคุยกันนะ อาจารย์ มันยศสุนทร มะนาว ตลาดค่ะ พระอาจารย์ ซื้อกับข้าวมาใส่บาตร ว่าจะไปตลาด เหรอ มีใครอยู่บ้าง มีแต่เขาไม่ขึ้น คุณครอง คุณครองเขาเล่นตัวอยู่ อันนี้ใครอีกอะ ไม่รู้จัก ชิกาบู ชิกาบูนี่ใคร ชัยชาญ ใครเนาะ ชัยชาญ นมัสการ นมัสการครับอาจารย์ ใครอะ อยู่จังหวัดไหน อุ อุครับ อุไหน ครับ ฮะ อุไหน อุสิครับ ฮะ จำได้ไหม